Miya horo chini boromnang Honorable EM bai kokma salaimani twi-o tini o chwng bo Basan Chandra Para o ma sokphaiha. Tma hinkhe tini oro chini takhuk, chini ro ni primary committee ni vice president se. Mung khe Bormaram Reang hinwi o. Khe bo khe Purbo Bandarima ADC village ni under o kwlaio. Ward number khe 2. Khe bini bupha ni mung khe Mithin Rai Reang hinwi o. Ami chini active kormi se. To bung bini tai me ga tongmi. Bini tai ni mung khe cancer. Ami bono chwng jotono samchumo khe chwng uansuk le mani jila o chwng nai ye. Bono kisa chuba le ma nangnai. Chwng bini account number rok, details chwng tola o rinai. Ami joto chini party ni borok no ang samchumo khe bono chwng kisa uansuk le nai. Tini o chwng ro phaiwi nai, phainai rok khe chini Agri Horti ni chairman boromnang Biskel Debbarma tongo. Hinkhe Purbo Bandarima ni chairman chini Ata Saidoram pho tongo. Khe chini block committee ni member chini Porendra Reang tongo. Khe chini active leader, active kormi Lalian Reang bo tongo. Khe ro jaga ni member tongo. Hinkhe Lobaram Reang bo tongo. Khe ang nije pho tongo, ang Anando sector committee ni secretary se, ang jotono twi khe twi biha. Ami chwng joto jepho uansuk ye, bo chini takhuk keha, chini active kormi, kha obe khe party misil rok o kwbangma khe yabung betha khatung sa ha, to ang bai bono chwng joto uansuk ye nangkuk le mano se. Puila jotono kchaimung ye, bo bosukno jotono ang sinimung ye ronai kok bai ha.